Ko chinchin biri chim, yin yaa bɔri chandi ka dagbuligi zaɣisi, dayuɣu bɔri ka di chi tali, teebuli mi bi kpɛri voli ni, daɣu yi yuui kuligi ni ka wula, di ku tooi lɛbigi nyɛbiga. Ɛhɛ so ni chaŋ bomma maa ni neesim ka n gbaai so this time man nini neeya pam ka man yɛn zaŋ ya mi tabili m maŋa ka ti niŋ bin kara yiŋɔ. Kana ti yɛltɔɣa gba ni taɣi. Walla! Haba! Samar Koshe. Abdul Samar Koshe. A ni kuli chaŋ ha n-kana ti ku bɔri m-bɔɣiri a maŋ gindi yiŋɔ, ka bɛ mi a Samaru ka a ka ti a ni a yuli Sama Kusi, ashe Sama Koshe. Ka Samar Koshe. Samar Koshe. Samar Koshe. Baba, o mooni jiŋli. Yɛlimiya ni m beni daya. Ba, di bi dara, di puhirimi. To naa, ni saɣiya. Yin zige, suɣa bee zige? Aai, yin zo zige. Ka tom boli ni bɛ ni pali sayin bee sampani? Sampani. N ku nyɛ mi bɔnna ka a chaŋ ka ka a niŋ daba ayi ka ku tooi boli sampani yuli. Zɔri, a mini ban ʒiya ŋɔ piri o gbini ka a yɛli ŋɔ bee mani? Ye kaman so yi yɛli ti kaman yɛli ti shɛm ŋɔ, di so piri bi gbini. Mani? N yaba, a ti lahi nya ti ka yɛli ti la, ti mi na yɛn malila taba. O malila kunya, ka wuya ka a bi daŋ yɛli ma. Karimbɔŋɔ maa yaa, n daa bi kpe ŋɔ, chɛ ka n nya biɛla. Dim suɣulo bɔ ka a ʒiri ŋɔ? A yi di saɣi ma n naan suuga, n naan suuga nya. Din do kantɔŋ dapali Samari yi Tamali kuna nti yɛli ni sokam bahimi kali ka dol o ni o ʒila ni neesim na, din ka bɛ boli Samari kooshee 1 and 2. A mini pa ni chani maa, ŋun bi nya waligimsim shɛli n-yihi o. Wui, n liiga maa 2 million m-bala, 2 million. Yaba, hali dee boofu Samari bi zaŋ niŋ n ŋɔ ni ka n yihili gba ka kpam beni. Ka bɔɣa ʒim mali ma na. N ʒila neesim na m-pɔhi n su jinjam a sirigili mi niŋ. Di dana ka a danli, ka di dana ka a danli, ka yi daani taba. A nyɛla bo, di nyɛ ninneesim maa. Ai naa ka a bu. Naa ka a bu. Ka paai n di yaagi a noli yɛli ŋɔ, ka a nya ni di yɛn ŋme a nyɔɣu ni ŋmɛbu. Samari Kooshe 1 and 2. Chabiya! Chabiya!